Thomas Pennant, pwy oedd o? Gan Dr Eiddwen Jones. Faint ohonoch sy'n gwybod ychydig am hanes Thomas Pennant? Hwyrach eich bod wedi cael cyfle i wrando ar ddarlith yn sôn am y teithiwr a'r naturiaethwr o Sir y Fflint. Pwy oedd o ac ym lle oedd o'n byw? Beth hefyd oedd ei dras a pham ym mis Mehefin 2026 bydd Cymdeithas Thomas Pennant yn cynnal gwyl i ddathlu 3 mlynedd ers ei eni. Tybed hefyd pa mor adnabyddus oedd o yn ei gyfnod a beth oedd ei arbenigedd. Ganed y gŵr arbennig yma ym Mhlas y Downing, Sir y Fflint, ar 4 Mehefin 1726. Yn ei lyfr The History of the Parishes of Whitford and Holywell, mae'n cyfeirio at y ffaith mae yn ystafell felen y plas y gwelodd olau dydd am y tro cyntaf. Yn y llyfr mae Pennant yn cyfeirio at ei deulu ac at gartref gwireiddiol y teulu. Ymfelchiau yn ei linach gan gyfeirio at y ffaith ei fod yn ddisgynydd o sawl cangen o uchelwyr Cymru megis Hywel Dda yn y 10fed ganrif. Mae Pennant yn awgrymu mae Plas Bychton ac nid y Downing oedd cartref gwreiddiol y Pennantiaid. Dywed hefyd bod cyfeiriad at Bychton yn y Domesday Book, sef y cyfrifiad a wnaed gan Frenin Lloegr tua 1086. Mae hyn yn golygu bod Plas wedi sefyll ar y safle arbennig yma ers canrifoedd. Mae Pennant yn credu mae un o hynafiaid David ap Tiwdor yn y 15fed ganrif oedd y cyntaf i ddefnyddio'r cyfenw Pennant. Efallai am bod Plas yn Hafol Bychton wedi adeiladu ar ben uchaf y fonig fach sef Nant Ffynnon Lwyd. Roedd David ac Arabella, rhieni Thomas, yn byw yn Bychton pan fu farw perthynas di-etifedd oedd yn byw ar y pryd ym Mhlas y Downing. Etifeddodd ei dad Plas y Downing ac fe symudodd David ac Arabella yno i fyw ac yno ganwyd Thomas ei mab yn 1726. Ble oedd Plas Bychton yn ddaearyddol? Roedd y plas mewn man hyfryd yn edrych ar draws y ddyfrdwy i gyfeiriad Lerpwl. Saif rhyw hanner milltir o bentre Rhewl Mostyn a hanner ffordd i bentre Twitffordd yng Nghlwyf Chwitfror. Daeth Pennant o hyd i'r dyddiad 1572 ar un o ffenestri'r plas sy'n cadarnhau bod Bychton yn hen blas uchelwyr Cymraeg a bod sawl cenedlaeth o'r teulu wedi ymgartrefu yno neu tro. Fodd bynnag, yn ystod y 4 ganrif ar 10 a blynyddoedd wedi dyddiau Thomas Pennant, yr awgrym a gawn ydy bod y stablau wedi ei heddasu yn 4 bwthyn a'r plas yn gartre i 3 theulu. Mae'n debyg mai tŷ neuadd oedd yr hen blas cyn dyddiau Thomas Pennant. Derbyniodd Thomas Pennant ei addysg gynnar yn Wrecsam ac yn Fulham. Maes o law aeth i goleg y Frenhines Rhydychen. Bu helynt ymysg y myfyrwyr pan oedd yng Ngholeg y Frenhines ac fe symudodd i goleg Oriel. Yn ôl y ffasiwn bryd hynny, gadawodd Rhydychen cyn ennill gradd, ond yn ystod ei oes cafodd lawer iawn o freintiau oherwydd ei waith fel teithiwr a naturiaethwr. Enghraifft, cymrawd yr hynafiaethwyr a doethuriaeth gan Brifysgol Rhydychen yn 1771. Nid oedd bywyd Thomas Pennant heb ei drystwch, oherwydd yn 1763 bu farw ei dad David ac yn 1764 bu farw Elizabeth ei wraig yn sydyn gan ei adael yn weddw gyda'i theulu ifanc. Aeth Pennant trwy gyfnod galaru anodd iawn ac yn 1765 penderfynodd fynd ar daith fawr i Ewrop
i leddfu ychydig ar ei hiraeth. Ymwelodd â Ffrainc, y Swistir, yr Iseldiroedd a'r Almaen, gan gofnodi'n fanwyl yr hyn oedd yn ei weld a chyn-gymryd y cyfle i gyfarfod â naturiaethwyr blaengar. Pam y diddordeb ym myd natur? Yn 12 oed, derbyniodd lyfr ar adar yn anreg pen-blwydd gan aelod o'r teulu, John Salisbury. Bachau graig ger Dimby. Dyma sbardino ei ddiddordeb gydol oes mewn adaryddiaeth. Ymfalchiau yn y cysylltiadau gyda rhai o naturiaethwyr ymlycaf y 19fed ganrif, megis Benjamin Stillingfleet, Emmanuel Mendes, Dr William Borles a'r botanegydd ewnog o Sweden, Carl Linnaeus. Linnaeus fi'n gyfrifol am ei Pennant ymuno â Chymdeithas Frenhinol Uppsala yn 1757. Ymysg ei gyfeillion yng Nghymru, roedd Morisiaid Môn, yn enwedig William Morris. Nid yn unig roedd gan Pennant ddiddordeb mewn adaryddiaeth, ond roedd ganddo ddiddordeb mawr mewn casglu ffosiliau hefyd. Casglodd lawer o enghreifftiau o ffosiliau yma ac acw yng Nghymru. Roedd yn gofnodwr heb ei ail ac yn ysgrifennu'n gyson at ei ffrindiau i gyfnewid gwybodaeth am ddarganfyddiadau. O dro i dro byddai'n treulio amser yn Llundain, yn trin a thrafod pynciau llosg y dydd oedd yn ymwneud â byd natur. Roedd Pennant yn cofnodi'n fanwl llawer o'r hyn a welai ar ei deithiau, megis tirwedd, hanes ardaloedd, traddodiadau plwyfolion yn ogystal â nodiadau trylwyr am natur a sŵoleg. Ar ei deithiau yng Nghymru, y parch John Lloyd, Caerwys oedd ei gydymaeth, gŵr a feddai wybodaeth eang am hanes Cymru ac hefyd hanes teuluoedd Cymreig ac a allai gyfathrebu yn y Gymraeg. Bod Pennant yn ystyried ei hun yn Gymro, fel llawer o uchelwyr y cyfnod, nid oedd yn rhigl yn yr iaith. Cymro Cymraeg hefyd oedd Moses Griffith. Dyma'r gŵr oedd Pennant yn cyfeirio ato fel My Treasure, oherwydd ei allu fel arlunydd wrth iddynt gyd deithio. Teithiodd Pennant yn yr Iwerddon, Cernyw, yr Alban a Chymru yn ogystal â rhannau o Ewrop. Ar gefn ceffyl byddai'n teithio, fel y gallai fwynhau golygfeydd bendigedig, sgwrsio a dysgu am y wlad fyddai'n teithio drwyddi ac aros yma ac acw a dod i adnabod y bobl leol. Roedd ei gylch cydnabod yn eang iawn ac roedd wrth ei fodd yn teithio yng Ngogledd Cymru. Mae'n sôn fwyaf am Ogledd Cymru yn ei lyfrau Tours in Wales, The History of the Parish of Whitford and Holywell ac hefyd Literary Life. Mae ei British Zoology, Indian Zoology, Arctic Zoology a Genera of Birds yn enghreifftiau o'i waith ar y byd natur ac yn arddangos ei ddiddordeb diflino. Maent yn dal yn drysorau hyd heddiw. Roedd Thomas Pennant yn istis heddwch am blynyddoedd ac yn 1787 bu'n gyfrifol am anfon merch leol o'r enw Frances Williams i Awstralia am ddwyn dillad o fwthyn Moses Griffith, y Gymraes gyntaf i gael ei thrawsforio i bai botany. Ond stori arall yw honno. Disgrifia Ffion Mair Jones ef yn ei rhagymadrodd i'w chyfrol arbennig Thomas Pennant, Cysylltiadau Cymreig, fel y teithiwr mwyaf adnabyddus yn ei ddydd a thu hwnt i hynny. Braint felly bydd cael dathlu 300 mlynedd ers ei eni rhwng 12 a'r 14 o Fehefin 2026.